Ti Masakbayan. Ita, gagayyem, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ambision. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ania? Sika? Umay agarem kaniak, Cirilo? Nagpuskol metten ta rupam? Ha? Kua, Jenny. Ita pay laeng, ibagakon kenka a nabastedkan. Agraramanka a talaga, ania? Pakabasolak kadi no agayatak kenka? Wen, basolmo no apay nga agayatka kaniak. Ngem awanen bibiangko no agayatka kaniak. Basta ti makunak, saankan nga agsubsubli ditoy balay. Jenny. Adda ambisionko iti biag, ket saanmo a maipaay dayta. Ambisionmo? Apay, adda kadi maitedmo kaniak a kinabaknang? Ha? Maitedmo kadi ti naraniag a masakbayak? Jenny. Sika nga agmulmula laeng iti kamote? Ha! Agraramanka a talaga. Ala, pumanawkan. Ket saankan nga agsubsubli ditoy balay. Isu met la gayam nga immayka ditoy balaymi, ta nasair ti riknam. Wen ngarud, pinaaynak ni Jenny. Pinagsasawannak iti agkakasakit a sao. Ania ti imbagana? Kunana, a diak kano maipaayan iti naraniag a masakbayan. Gapu ta agmulmulaak laeng iti kamote. Ania? Grabe met ti panagsasaona. Ket isu koma, ania koma ti kabibiagna? Saan kadi a nakurapay met laeng a padak? Ay. Ngem uray kasta ti panagsasaona kaniak, saanak latta a maawanen iti namnama. Ay-ayatek latta. Ala a, adda kenka dayta. Saanka a mababalaw, ta ay-ayatem met ngamin. Ket mangnamnamaak a maayatnakto met ni Jenny. Oy, Jenny, sumurotka kadakami ken ni nanangmo idiay garden. Makiburaska iti sweet peas. Ay, diak kayat, Tatang. Diak kayat ti ngumisit. Ket agkallugongka met iti payabyab ken ag-long sleeve ka. Uray pay, diak kayat ti agtrabaho iti garden. Makabannog. Ay, sika laeng ti kasta ditoy. Dagiti padam a babbalasang ket adda trabahoda. Makipurdia pay dagiti dadduma, ngem sika, sadutka a napeklan. Diak kayat ti agtrabaho iti garden, Tatang. Uray ania pay ti bagbagayo, diak latta kayat. Agsapulka ngarud iti panggedam. Adda met nalpasmo a kurso. Wento. Ala, inkayon idiay garden, panawandakon ditoy balay. Aglutokanto ngarud iti pangrabian a, tapno inton sumangpetkami ken ni nanangmo, mangankaminto lattan. Wen kadi. Agdaluska ditoy balay a. Saan a dayta la agtugtugaw nga agselselpon ti ar-aramidem. Ala, agmeriendata pay, baket. Kanenta daytoy liningtak a kamote idi parbangon. Wen, lakay. Ay na. Ah, mayat daytoy barako, ah. Ay, ania metten diay anakta? Saan nga agsapul iti panggedanna. Idinto ta nakalpas met iti panagadalna. Awan siguro ti mangawat kenkuana, a. Apay nga awan? Ket nakalpas met iti adalna. Kasdiay kadi ti adda adalna. Kasla awan panunotna. Diak man ammo no asino ti immalaanna. Ay, saanak a kasta. Ad-adda a saanak a kasta. Isu a diak ammo no asino ti timmawidanna iti ugali. Ay, nalabit a basolko, lakay. Ngamin, sipud ubing ni Jenny, yawatko amin a kasapulanna. Nga uray idi addan iti kolehio, ilablabaak latta. Isaganak ti kanenna ken ilutuak. Uray pay, sursuruenna koma ti agtrabaho a, bakbaketanen. Dumtengto latta siguro ti aldaw a makaamiris. Kaanonto pay? Heh, bakbaketanen, ngem kasla awan nasayaat a panunotna. Hoy, Jenny! Itay pay nga immasidegak kenka ditoy paraanganyo, ngem kasla dinak nadlaw nga immasideg. O, apay, Darna? Ania kadi ti ibagam? Awan met ketdi, a. Nakitaka laeng ditoy paraanganyo, isu nga inasitganka. Kasla adda pampanunotem, a. Sa ket umisem-isemka pay. Ania ti pagis-isemam aya? Sa ket nakalipstikka nga uray addaka la ditoy balayyo. Wen, kayatko a napintasak iti inaldaw tapno adda makasirpat kaniak a baknang. Baknang? Kasta ti ambisionko, Darna. Ti makiasawa iti baknang tapno saanakton nga agrigat. Ket saanka met nga agrigrigat ditoy balayyo, a. Ket no dayta la, mangsaksaklot iti dakulapmo ti ar-aramidem. Ti kayatko, maaddaanak iti dakkel a balay. Tay adda kotsek, ken adda katulongko. Amin a kayatko ket mayawat kaniak. Ket asino ngay a baknang ti mangasawa kenka? Isu ngarud nga inaldaw nga agpapintasak. Ta bareng adda lumabas a baknang ditoy paraanganmi ket masirpatnak. Ay, awanmon, Jenny. Hey, sabali ti panunotmo. Ala, urayem. Bareng adda baknang a makasirpat kenka. Oh, sika met gayam dayta masabatko, Jenny. Sadino ti naggapuam? Awanen bibiangmo. Itulodkan agingga idiay balayyo. Saanka a kasapulan. Kabaelak ti agawid a sisiak. Ay, wen gayam. Oh, adtoy. Adda nateng nga awitko. Adtoy, alaemon. Imbag la a pangramananyo iti nateng a mulak. Ania? Awatemon, Jenny. Kastoy ti maiparbeng iti daytoy a nateng. Ne! Apay ngay nga impurruakmo metten ti nateng? Kasta ti maiparbeng iti natengmo. Jenny. No kastoy a masabatnak iti dalan, nasaysayaat laengen nga aglisika. Ket dinak kasarsarita, maawatam. Nalabeska met, Jenny. Awan met dakes nga inaramidko kenka, a. Awan nga agpayso. Ngem kagurgurak dayta panagruprupam. Ha? Ditakan! Ay, nalabes met ni Jenny. Nasakit ti panagsasaona. Ay, dagiti nateng nga impurruakna, innak met la pidutan. Ta sayang. Apay a kasta ti langam a simmangpet, Cirilo? Nalidayka a. Wen, nanang. Ngem awan aniamanna daytoy. Ania kadi ti paglidayam aya? Napanka laeng idiay garden, sa idi simmangpetka, kastan ti langam. Kasla napaay iti balasang. Kasla kastan, nanang. Apay aya, pinaaynaka ni Veron? Sa pay ni Veron ti talaga a kayatko a para kenka. Nasingpet daydiay a balasang, ngem sayang, ta pinaaynaka met gayam. Saan nga isu ti nangpaay kaniak, nanang. No di ket ni Jenny. Ni Jenny? Ti napintas a balasang dita bangir a kalsada? Wen, nanang. Ay, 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 ay. Diak magustuan daydiay a balasang. Suplada! Kunam lan isu ti kapintasan ditoy barangaytayo. Isu ti ay-ayatek, nanang. Cirilo, ni laengen Veron ti armem. Adayo a nasaysayaat ti ugalina. Diak kayat ni Jenny a para kenka. No isu ti asawaem, ay, uray saantan nga agam-ammo. Laksidennakon nga ina, ket laksidenka metten nga anak, aglinaksidtan. Ania? Nana, nangiyegak iti mais. Nalingta daytoyen. Naimas daytoy. Ne. Nagimasen ngay balasangko. Ay, ipaboritok ti mais. Adtoy, nana. Para kadakayo. Ay, agyamanak unay. Ngem adu daytoy a. Amangan met no lakoyo daytoy. Ay, malugikayo la ketdi. Saan, nana. Para kadakayo dayta. Ramananyo a. Ala, pagyamanak unay, balasangko. Ni Cirilo, nana? Ayanna? Napan idiay garden. Kasta kadi? Aglutoakto iti sidaen a pangrabii, nana. Dikay agluton iti sidaenyo. Umaykayonto ikkan. Ay, inay. Nakababain payen a, balasangko. Aglutoakto iti ginitaan nga aba. Ay, sus. Nagimasen ngay no kasta. Wen, nana, urayenyo, ta umaykayto ikkan. Melvin, kaanoka a mangasawa? Ne, apay a kasta ti saludsodyo, Papa? Mangasawakan. Iti kasta, agsardengkan iti kina-playboymo. Saandak man a singaen, Papa. Agrubrubbuatak. Mapanak maki-birthday iti maysa a gayyemko. Agsapulkan iti asawam idiay tapno mangasawakan. Ni Papa met. Addaankan iti husto nga edad. Isu a mangasawakan. Ken tapno agsardengkan iti kina-playboymo. Nay, itayka pay la dita sango ti sarming. Naglabbasit pay dayta bibigmo, Jenny. Bay-andak laeng, Nanang. Sa ket nagkiting pay ta paldam. Agkasangay ti maysa a gayyemko, ket nasken kano a dumar-ayak. Ngamin, siak ti kangrunaan a sangailina. Wen a, ngem saan met a nasken a nakiting ta paldam. Inka agpantalon. Bay-andak kadi, Nanang. Nagdagaang ita. Isu a bay-annak laeng nga agpalda iti nakiting. Saan ngarud a makaay-ayo. Makaay-ayo kadagiti mata ti lallaki, Nanang. Na, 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 na. Kayatmo a pagpiestaandaka dagiti lallaki a buybuyaen? Okay lang. Saan a bale, ta napintasak met. Na. Ay, inka ketdi agpantalon. Ay, Nanang, panawandakon ditoy, ta ituloyko ti ag-make-up. Saandakon a singaen pay. Hello, miss. Nagpintaska metten? Thank you. Oh my God, naman tayo. Mabalin kadi ti makaam-ammo? Ay, nagtaeran. Yawawatna ti dakulapna. Pakialamano kaniak. Mabalin kadi ti makialamano kenka? Sige. Naglamuyot metten dagiti dakulapmo. Inagkam ti dakulapko? Ania ti naganmo? Jenny ti naganko. Ket sika, ania ti naganmo? Melvin. Gayyemko ti agkasangay, ni Sheila. Uray siak. Gayyemko met ni Sheila. Oh, kasta kadi? Sige, ibbatamon a ti dakulapko, Melvin. Saanko nga ibbatan. Agingga nga umannugotka iti kayatko. Nga ania? Mabalinta kadi ti ag-date? Ha? Kayatka, Jenny. Melvin. Kayatka nga i-date, gapu ta napintaska. Sige, umannugotak nga ag-date ta. No kasta, kotsem daytoy nagpintas a kotse? Regalo kaniak ni Papa. Oh, no kasta, baknangkayo? Wen, agmaymaysaak nga anak. Isu a siakto ti agtawid iti amin a sanikua ni Papa. Adu ti sanikuayo? Adda pay rantsomi a. Uy, kayatko a makita ti rantsoyo. Sadino ti ayan dayta a rantsoyo? Amangan no mabalinnak nga ipasiar idiay. No kayatmo, idiay ti papananta ita. O sige, idiay ngarud ti papananta. Oh, ania ti makunam ditoy ayanta? Nagmayat ditoy. Matannawaganta dagiti baka. Magustuam kadi ditoy? La unay, Melvin. Agyamanak, a. Inyegnak ditoy. Nagmayat. Jenny. Inarakopnak. Ala, amangan no adda makakita kadata ditoy. Data laeng ti tao ditoy. Melvin? Mabalin kadi nga agkanka? Sige. Melvin. Melvin, rabiin. Dinak kadi itulod nga agawid? Saan. Masadutakon nga agmaneho. Ngem, ditoyka a maturog. Itulodkanto laengen inton bigat. Awan sabali a pagturogam no di ditoy siledko. Ania? Alangan met nga idiay kuadra ti pagturogam. No idiay kusina, wenno idiay salas, mabalin. Ngem, amangan no adda manggundaway kenka idiay. Adu ti trabahador ditoy a lallaki. No kasta, ditoyak siledmo a maturog? Wen. Sige. Dika agdanag. Itulodka nga agawid inton bigat. Nagturogam idi rabii, Jenny. Apay nga ita la a sumangpetka? Ken asino diay nakakotse a nangitulod kenka? Boyfriend ko daydiay, Nanang. Baknang daydiay. Adda rantsoda. Boyfriend mo? Wen. Ay, kamaudiananna. Nakasapulak met laengen iti baknang. Kaano pay a naaddaanka iti boyfriend? Idi pay laeng, a. Awan met nasasaom kadakami ken ni tatangmo. Nasken kadi nga ibagak amin kadakayo ti mapaspasamak iti biagko, Nanang? Ket wen a. Ket, tagaano daydiay a boyfriend mo? Dita bangir nga ili, Nanang. Apay, kayatnaka dagiti dadakkelna, ket nakurapayka laeng met? Wen, Nanang. Awan parikut iti ama ni Melvin. Ket ti inana ngay? Awanen inana, nabayagen a pimmusay. Kamaudiananna, nakasarakak met laengen iti baknang. Darna, mabalin kadi a kuyogennak idiay rancho? Rancho? Wen, iti ayan ti boyfriend ko. Boyfriend mo? Wen, boyfriend ko. Kuyogennak a mapan idiay. Usarenta ti motormo. O, sige. Patganka, tapno dimo met kuna. Dika agdanag. Gasolinaak ti motormo. O, sige. Awan parikut iti dayta. Ditoy gayam ti kunam a rancho. Medio adayo a. Isu ngarud a kunak nga usarenta ti motormo. Ni, nagadu a baka a. Baknang ti boyfriend ko, kunakto met kenka. Ket, ammo kadi ti boyfriend mo nga addata ditoy ranchoda? Saan, ta kayatko a sorpresaen no adda man ditoy. Ania ti ar-aramidenyo ditoy rancho? Ha? Melvin? Darna? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ambision. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, pinabainan ni Jenny ni Cirilo gapu iti panangaremna iti daytoy. Imparupana iti baro a dina kayat ti kas kenkuana, gapu ta dina maipaayan iti naraniag a masakbayan. Naam-ammona ngarud ni Melvin a maysa a baknang, ket nagtalek a dagus iti baro. Inawisna ni Darna a kaarrubada tapno kuyogenna daytoy iti rancho da Melvin. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ambision. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Dimo kadi impakaammo iti boyfriend-mo nga umayta ditoy? Saan. Kayatko a sorpresaen no adda man ditoy. Ah, kasta kadi? Oh, ania ti ar-aramidenyo ditoy rancho? Ha? Melvin! Ne. Sika met gayam dayta, Darna. Agam-ammokayo? Barkadak ni Melvin. Umaykayo. Intayo idiay kubo. Agpalamiistayo. O, sige. Diak ninamnama a sika gayam ti boyfriend ni Jenny a kaarruba. Ala, umaykayo. Mapantayon dita kubo. Jenny, sika laengen ti mapan idiay kusina. Inka mangala iti baso a paginumantayo. Sige. Uy, diak ninamnama a kaayan-ayatmo gayam ni Jenny. Saanko a kaayan-ayat. Kaay-ayamko laeng. Ha? Ania ti kayatmo a sawen? Irik ti umasideg. Di siempre, tuktoken ti kawitan. Ania? Kayatmo a sawen, saankayo nga agayan-ayat? Saan. Ket sadino ti nakaam-ammoam kenkuana? Iti birthday party ni Sheila. Sheila? Tay gayyemna daydiay a. Kayatmo a sawen, gayyemmo met ni Sheila? Wen. Kasta? Kunak la ketdin no nakajakpat ni Jenny, ta kasta ti arapaapna iti biag. Ti makiasawa iti baknang, tapno narang-ayto kano ti biagna. Kasano? Padak met ida a nakurapay. Oh, adtoyen ti baso. O sige, agmeriendatayo pay. Darna, saanakon a sumurot kenka. Agbatiakon ditoy rancho. Ni, apay ngay? Itulodnakton ni Melvin. Siguradoka? Wen. O sige, mapankan. Ta agsubliak iti ayan ni Melvin. Kunak man no napankayon? Nagbatiakon. Dika kayat a panawan ditoy. Iti ania a gapu? Melvin, uray nabiitta pay a nagam-ammo, agayatakon kenka. Ken, kasanon no agsikogak? Parikutmon dayta. Ah, Melvin, ania kadi ti aramidek tapno laeng maayatnak? Sika a babai? Ayatek? Saan a kas kenka ti kayatko nga ikallaysa. Saan a kas kenka nga ambisiosa. Ha? Saan ketdin a kasta ti kayatmo? Kayatmo ti makiasawa iti baknang tapno agnam-aykanto. Pudno, kasta ti ambisionko. Ket ita, nasken nga ikallaysanak gapu ta dinadaelmo ti dayawko. Ta adda kadi dayaw ti kas kenka? Iti kanito a dinak ikallaysa, ket telek laengen ti biagko. Ket mangaramidak iti surat a mangibagbaga a sika ti gapuna. Ania? Nangngegmo ti imbagak, Melvin. Isu a dinak karkaritan ta lumabanak. Melvin, dinak tallikudan. Saannak a matallikudan, Melvin. Ita pay, ta nakasarakakon iti kas kenka a baknang. Saanka nga adaywan. Addaak laeng iti abaymo. Matungpalen ti ambisionko nga agnam-ay babaen iti pannakiasawak iti baknang. Ania? Pudno kadi ti imbagam, Darna? Wen, Cirilo. Nagbati idiay rancho ni Jenny idi kalman. Ket saanen a nagawid pay. No kasta, nakasarakan iti baknang. Saanton nga agrigat pay. Ay, Ket no saan nga ay-ayaten ni Melvin? Melvin gayam ti naganna. Barkadak ni Melvin. Ket ammok ti aramid ken ugalina. Ha! Playboy daydiay. Kasano ngarud itan? Di amangan no pagay-ayamanna laeng ni Jenny. Ngem kasla kayat met ni Jenny. Nagbati ngaruden, ta dina kano kayat a panawan ni Melvin. Isu daydiay, pinanawakon a. Awan ngarud, Darna. Napaayak a talaga ken ni Jenny. Awanen namnamak kenkuana. Ania ngarud ngay? Baknang met ti kayatna. Daytay kas ken ni Melvin nga adda ranchona. Sige a. Sapay koma ngarud ta matungpal ti ambisionna a makaasawa iti baknang tapno saanen nga agrigat pay. Sapay koma ngarud ta itungpal ni Melvin, ta no saan, ay, naspaken. Agsangsangitto laengen ni Jenny. Baket, apay diay anakmo ta saan manen a nagawid idi rabii? Ay, diak ngarud ammo no sadino ti nagturoganna. Apay a kasta ti aramid ti balasangta? Sabali a balay ti pagturturoganna. Dina pay ibaga no sadino ti ayanna. Ay, kasta ngarud met diay anakmo. Ay, no masuronak, amangan no matibabko, kunak man ay. Ay. Dimo dangdangran ni Jenny. Ta balasangen. Uray man. Tapisek no kunak, tapisek. Dina ta ammo nga ikabilangan. Ay, baybay-amon kunak manen. Bay-am ta siakto ti makisarita kenkuana. Amangan ngamin no maatakeka gapu iti pungtotmo kenkuana. Sige, agyanka ditoy rancho. Ngem awan bibiangmo iti kayatko nga aramiden. Okay, ti napateg, agdennatan. Dika agreklamo iti aniaman a kayatko nga aramiden. Wen, awan reklamok. Sika ti agbalin a katulongko. Agluto, aglaba ken aminen. Pagserbianka, Melvin. Saan a balen nga agpaayak a kas babaonen ni Melvin. Ti importante, ikallaysanakto. Maysa a baknang. Ket saanakto nga agrigat iti dennana. Balasangko. Apay kadi nga addaka pay laeng ditoy rancho? Apay, ania ti parikut no addaak pay laeng ditoy, Tata? Ammom, balasangko. Darasudoska. Saan a nasayaat ti ar-aramidem. Ania? Playboy ni Melvin. Amangan no pagang-angawannaka laeng. Isu a nasaysayaat no agawidkan. Ket saankan nga agsubsubli pay ditoy. Apay kadi a makibiangka iti biag ti sabali, Tata? Apay a saan a dayta trabahom ti asikasuem? Ne, kasta gayam ti panagsasaom iti kas kaniak a maysan a lakay. Idinto ta ibagbagak ti pagsayaatam. Awan bibiangmo kaniak. Ala, panawannakon ditoy kusina, ta aglutoak pay. Ala, a, sika ngarud ti makaammo. Umaykan, ta agmeriendata, Veron. Wen, umayakon. Napennok daytoy basket iti pinurosko a beans, Cirilo. Oh, kitaem. Sige, iyawidmonto dayta. Imbag la a sidaanyo. Ha? Uy, saan a. Immayka laeng tinulongan nga agpuros. Malugikan a no iyawidko daytoy. Saanak a malugi. Apay koma ngay a malugiak? O sige, gatangek laengen. Saanen. Iyawidmo lattan. Siguradoka? Wen. O sige, ilutok daytoy, ta umaykanto ikkan. Sige, wenen. Ala, agtugawkan, ta agmeriendata. Wow! Nagimasen dayta meriendata? Kamoteng kahoy ken tsaa. Wen, sige, agmeriendatan. Ta amangan no nabisinanka a nagburas iti beans. Agyamanak iti merienda, a. Nabsogak. Veron. Apay kadi a nakasaysayaatka kaniak? Ha? Siempre, gapu ta nasayaatka met kaniak. Nagduma ti ugaliyo ken ni Jenny. Ni Jenny, kunam no asino a baknang. Dina kayat ti agtrabaho iti garden. Da nanang ken tatangna laeng ti agtrabtrabaho iti gardenda. Kasdiay a talaga ni Jenny. Ngamin, ti kayatna ket daytay mapan aglanglang-ay. Isu ngarud a kayatna ti makiasawa iti baknang tapno kano saanen nga agrigat. Ngem saanto pay nga agtrabtrabaho idiay balayda. Ni nanangna ti agluto ken aglaba. Agtugtugaw laeng ti ar-aramidenna ken makibarkada. Ay, ngem apay ngata a kastoy ti riknak? Uray ammok a nagalas ti ugalina. Ngem agayatak latta kenkuana. Nalabit, gapu ta napintas. Di pay la sika ti nakariknaak iti ayat, Veron. Ha? No apay a ni pay la Jenny, a di met mangayat kaniak. Ayan diay anakmo, baket? Apay a saan a simmangpet idi rabii? Sadino manen ti nagturoganna? Ay, diak ammo, lakay. Dina met imbaga no sadino ti papananna. Kasdiay kadi lattan diay anakmo, bulakbol? Wen ngarud, lakay. Kunak man no binagbagaam? Wen, binagbagaak met. Bay-am, ta siak man ti mangbagbaga kenkuana inton sumangpet. Balasangen, ngem kasta pay laeng ti aramidna. Saan nga agaw-awid, ken dina ibagbaga no sadino ti papananna. Kasano no adda dakes a mapasamak kenkuana? Wen ngarud, lakay. Nakagraduar met iti panagadalna. Ngem apay a di mapan agsapul iti panggedanna? Ta isu koma ti pakakumikumanna. Ta saan ket nga agbulbulakbol a kasta. Ay, imbagak dayta kenkuana. Ngem agsapulto latta kano iti trabahona. Melvin, nasakit ti siketko. Mabalin kadi a masahiennak? Ha? Alan, naglabaak ngamin iti kawesna. Isu a nabannogak. Ay ket, wen a. Dayta la gayam. Melvin, ay-ayatenka. Kasta ti marikriknak kenka, nga uray nabiitta pay a nagam-ammo. Ngem awan panagayatko kenka. Saan a balen. Ammok, agayatkanto met la kaniak. Aramidek ti amin a kayatmo, ta ammok a maayatnakto met. Oh, adtoyen ti beans a linutok. Linaokak iti karne. Apag-isu a pangaldaw a. Ala, manganta ngarud a dua. Agsangotan. Ha? Alan, awan kaduak a mangan. Isu a sika laengen. Ta addaka metten ditoy balay. Sabagay, adu daytoy sidaenta. O sige, mabiit laeng ngarud ta isaganak ti plato. Sikan ti mangisagana iti kanenta? Wen, ngem adda kadi innapoyyo? Naglutoak a. Sidaen laeng ti awan, ta ur-urayek ti ipadigom kaniak. O sige, mabiit laeng ngarud ta isaganak ti kanenta. Naimas gayam ti lutom a. Ay na, nabsogak unay. Oh, adtoy ti danum. Agyamanak. Cirilo, dimo kadi kayat ti rummuar sagpaminsan? Kas koma mapan agpasiar idiay ili? Wenno mapan agpagnapagna idiay park? Ha? Rummuarta inton bigat ta Domingo. Mapanta makimisa. Kalpasanna, mapanta biit agpagnapagna idiay park. Sige. Rummuarta ngarud inton bigat. Cirilo, kanayon met nga umay ditoy balay ni Veron. Agayan-ayatkayo kadi? Saan, nanang. Agpagayamkami laeng. Ammom, nagaget a balasang ni Veron. Napintas met. Apay a dimo armen? Awan panagayatko kenkuana, nanang. Ni Jenny ti pakariknaak iti ayat. Ni Jenny a nagalas ti ugalina. Ay, nasaysayaat laengen a ni Veron ti ayatem. Imbagak met a diak magustuan ti ugali ni Jenny. Ania nga ugalina, Nanang? Idi nasabatko idiay dalan, dinamagko no sadino ti naggapuanna. Ngem ammom no ania ti insungbatna? "Awan bibiangmo!" kunana ketdi kaniak. Ania? Diak kayat ti kasdi a mamanugang. Bastos, awan respetona. Nanang. Nasayaat met ti ugali da nanang ken tatangna. Ngem kasdiay ketdin ti ugali ti anakda. Ngem ni Jenny ti pakariknaak iti ayat, Nanang. Kasano daytan? Sursuruem nga ayaten ni Veron. Isu ti kayatko a para kenka. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ambision. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, saanen a nagaw-awid ni Jenny ket nakipagnaed ken ni Melvin iti rancho. Binaybay-an met ni Melvin tapno adda agpaay a babaonenna. Binagbagaan met ni Tata Andoy toy balasang nga agawid laengen. Ngem pinagsawan laeng ni Jenny iti saan a nasayaat. Iti sabali a bangir, kinasarita ni Nana Melba ni Cirilo a ni Veron ti kayatna a manugang. Ket no mabalin, isu laengen ti ayaten ni Cirilo. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ambision. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ni Veron ti kayatko a manugang. Saanko a magustuan ni Jenny, ta nagalas ti ugalina. Nanang. Ni laengen Veron ti ayatem, Cirilo. Ta sigurado, saankanton nga agbabawi iti udina. No ni Jenny ti maasawam, ay sigurado, agbabawikanto. Kasano ngatan dayta, Nanang? Ket ni met Jenny ti ay-ayatek. Ay, nasaysayaat a ni Veron ti ayatem. Pagayam laeng ti pangibilbilangak ken ni Veron, Nanang. Pues, sursuruem nga ayaten. Asino diay babai nga adda idiay kusina, Melvin? Ni Jenny, Papa. Ania ti kayat a sawen ti kaaddana ditoy rancho? Bay-anyo laeng, Papa. Ania ti ar-aramidenna ditoy? Katulongko, Papa. Katulong wenno abalbalaymo manen? Agingga kadi ita ket awan latta panagbalbaliwmo. Amangan no makaalaka iti sakitmo iti kinaplayboymo. Saan a mapasamak dayta, Papa. Kaanoka kadi nga agbaliw, Melvin? Ni Papa met. Babaeroka latta nga agingga ita. Mano a babbai ti pinagsangitmo? Adun a, Papa. Ngem dikay agdanag, ta awan rumsua a parikut. Melvin, agbalbaliwkan. Ta no saan, diak ipatawid kenka daytoy rancho. Ta asino koma ti pakipatawidanyo? Siak laeng met ti anakyo. Bugbugtong nga anak. Inton agkapsutakon, ilakok, ket idunarko laengen iti balay kaasi ti mapaglakuak. Ania? Didak man angawen iti kasta, Papa? Ala, papanawem daydiay a babai ditoy rancho. Diak magustuan ti kaaddana ditoy. Sa ket naka-short pant. Apay, agkursunadakayo kenkuana, Papa? Sige laeng. Ania? Inkay latta iti ayanna, Papa. Sumardengkan. Ta no saan, danogek ta rupam. Relax laeng, Papa. Ang-angawenkayo laeng. Ala, inka papanawen daydiay a babai. Kuna ni Papa a pumanawka kanon ditoy rancho. Isu nga agawidkan. Saan a mabalin, Melvin. Ita pay ta intalekkon ti aminko kenka. Apay, asino ti akimbasol? Melvin. Ala, agawidkan. Kasta ti kuna ni Papa. Saan. Agnanayonakon iti dennak. Ay-ayatenkan, ket diak kayat ti maisina iti abaymo. Ditoyak lattan. Ania? No pilitendak a pumanaw ditoy, nasaysayaat laengen nga innak agpasangdo kadagiti baka ket matayakon. Ania? Agraman dagiti baka, iramanmo iti kinabassit ti panunotmo? Basta! No pilitendak nga agawid, aramidek ti imbagak. No kasta, nakagraduarka iti kolehio? Wen, sir. Nakalpasak iti kurso nga HRM. Apay ngarud nga addaka ditoy rancho? Apay a dika agtrabaho? Diak mabalin a panawan ni Melvin, sir. Ay-ayatek ni Melvin. Ket iti kanito a tallikudanna ti pagrebbenganna kaniak, nasaysayaat laengen nga innak agpasangdo kadagiti bakayo. Apay, adda kadi responsibilidad ni Melvin kenka? Wen, sir. Agdadagsenakon. Ania? Isu nga ita, aramidek ti imbagak iti kanito a tallikudannak ni Melvin. Kasdiay kadi a babai ti kayatmo nga ikallaysa, Melvin? Kunak man no pinapanawyon, Papa. Dina kayat ti pumanaw ditoy. Dayta ngarud ket, Papa. Dina metten kayat ti pumanaw. Pakaibabainam daytoy iti kanito nga aramidenna ti imbagana. Nga agpasangdo kadagiti baka, Papa? Dina maaramid dayta. Kasano no aramidenna? Saanna a maaramid ti kasta, Papa. Ay, Melvin, urnosem daytoy. Pangaasim ta dika agaramid iti pakaibabainam ken ti pamiliatayo. Manon a babbai ti immay kaniak nga agsangsangit tapno laeng ikallaysam. Papa. Agbalbaliwkan, Melvin. No talaga a kayatmo ni Jenny, pues, ikallaysamon. Apay kadi a dimo kayat ti pumanaw? Saanka nga ay-ayaten. Saan a kas kenka laeng ti kayatko nga ikallaysa. Saanak a pumanaw ditoy. No kasta, siakon ti pumanaw ditoy. Uray pumanawka, addaakto latta ditoy a sangpetam. Ngamin, ditoyakon nga agnaed agingga't inggana. Ditoyakon nga agpasngay, ken ditoy metten a dumakkel ti ipasngaykonto. Ania? Agdadagsenakon, Melvin. Awan ti pabasolem no di sika met laeng. Siak? Siak laeng ti pabasolem? Ala, pumanawkan ditoy rancho. Ta saan a sika ti babai a kayatko nga ikallaysa. Tata Andoy, sadino ti papanan ni Melvin? Diak nasiputan a rimmuar. Mapan kano agbirok iti girlfriend. Ania? Kasta met ti kunana kaniak. Mapan agbirok iti girlfriend. Girlfriend? Imbagak metten kenka idi pay a playboy ni Melvin. Ngem agingga ita, addaka latta ditoy. Saan a mabalin a pumanawak ditoy, Tata. Saan a nasayaat ti ar-aramidem, Jenny. Ibantaymo ketdin ti bagim iti lalaki a di mangayat kenka. Kasanoakon, Tata? Kasanon ti sikogko? Basolmo met laeng a. Agawidka ketdin, ta awan nasayaat a maganabmo ken ni Melvin. Saan ngarud a mabalin. Ay, ala a. Sika ngarud ti makaammo, Jenny. Nana Melba, adda salad nga inaramidko. Umayka paramanan. Ah, salad? Wen, Nana. Adtoy, o. Ramananyo, Nana Melba. Naimas. Ah, kasta kadi. Saan unay a nasam-it. Ngem naimas. Ayan kadi ni Cirilo, aya? Ta isu koma ti makisarsarita kenka, balasangko. Adda dita likudan ti balayyo, Nana. Tamtamingenna dagiti nateng a mulana. Ay, kasta aya. Ay, rumbeng a ramananna met dayta saladmo. Sapay nagadu. Sige, Nana. Siakon ti mangayab kenkuana. Ala ngarud, inka ayaban ta isaganak ti kapetayo. Naimas daytoy saladmo a, Veron. Agyamanak. No koma ngamin ta agasawakayon, di adda koman appok. Naragsakak koman a pumusay. Ha? Ni, ania a pumusay a sasawenyo, Nana? Wen a. Ay, ditay ammo ti biag. Isu a no mabalin, kayatko koman a makita ti agbalin nga appok, ta maaw-awirko pay. Baketakon, balasangko. Ay, Nana, atiddog pay ti biagyo. Isu ngarud a no mabalin ket agasawakayon ken ni Cirilo. Iti kasta, maaw-awirko pay dagiti agbalin nga appok sakbay a pumusayak. Nana? Pangaasiyo koma a dua. Agasawakayon. Agkallaysakayon iti kabiitan a panawen. Apay a kasdiay ti imbagayo itay, Nanang? Kababain pay ken ni Veron. Agpakaasikayo metten nga agkallaysakami. Ay, ania koma ti dakesna iti imbagak? Ammom, anak, agayat kenka ni Veron. Apay, dimo madlaw dayta? Madlawko, Nanang. Ngem saan met a nalaka ti kunayo nga agkallaysakamin. Agkallaysakayo ketdin. Nalaka laeng a sursuruem nga ayaten ni Veron, ta nasayaat ti ugalina. Nanang. No isu ti maasawam, awanto ti pagbabawiam, kunak manen. Awan makunak kenkuana, ta malaksid a napintas, nagaget ken narespeto a balasang. Nakadanonta ditoy rancho, Sharon. Talaga? Ipasiarka iti entero a rancho. Agsakayta iti kabalio. Sige. Ala, bumabatan ditoy kotse. Oh, asino dayta babai a naka-short pant? Kasla ur-urayennata. Dimon italtalek dayta a babai. Katulongko la dayta. Kasta? Okay. Ala, bumabatan ditoy kotse. Asino dayta a babai, Melvin? Awanen bibiangmo no asino. Ala, inka mangisagana iti taraon. Ta ditoy a mangaldaw ni Sharon. Ania? Agtungpalka kadi? Wenno nasaysayaat laengen a pumanawka? Sige. Inkam agkabalio, ket inton sumangpetkami, rumbeng a nakasaganan ti kanenmi. Nalawag? Sige. Sige, Cirilo, mangantan. Naimas daytoy linutok a sidaen. Umayka koma padiguan, ngem immayka metten ditoy balay. Apag-isu a naranaak ti pangaldaw a. Isu ngarud a mangantan. Ayan dagiti dadakkelmo? Addada idiay garden. Ken adda balonda. Ta inlutuak ida iti balonda. Dimo kadi ida tulongan idiay garden? Diak kabaelan ti aggabion. Tumulongakto laengen inton panagmumula. Apay, ammom kadi ti agmula? Uy, dinak katawaan a. Nalaingak nga agmula. Aggabion laeng ti diak kabaelan. Ay, kinapudnona, kayatko ti agnegosio. Arapaapko ti manglukat iti dress shop. Nasayaat no kasta. Nalaingak nga agdesign iti bado. Isu a kayatko koma nga itrabaho dayta. Aramidem a. Wen, dumtengto latta dayta a gundaway. O ala, manganta ketdin. Sigurado a magustuam ti sidaen a linutok. Wen a, ammok a nalaingka nga agluto. Pudnonsa ketdi ti kuna ni Nanang a. Nga ania? A saanak nga agbabawi no sika ti ikallaysak. Ania? No umannugotka, ikkallaysakan, Veron. Andoy, ania kadi ti ar-aramiden ni Melvin? Sabali manen a babai ti kaduana a nagkabalio. Nalabit a gayyemna laeng daydiay, Senyor. Kasta met ni Melvin. Agawis iti gagayyemna, ket agkakabalioda dita. Ngem babai daydiay kaduana itay, ket duada pay a nagsakay iti maymaysa a kabalio. Kasta ngarud ni Melvin. Ngem ammok a gayyemna laeng diay babai, Senyor. Ket ni Jenny? Ay, sabali ti ugali daydiay a babai, Senyor. Dina kayat ti mabagbagaan. Binagbagaak a nasaysayaat no agawid laengen. Ta ammok a pagang-angawan laeng ni Melvin. Ngem kunana ketdin a ti trabahok latta kano ti pakibiangak. Ania? Ay, isu a sige a. Makaammon iti biagna. Awanto ti pabasolenna, ta dina met kayat ti mabagbagaan. Natangken ti ulo ni Melvin, ket amangan no maisagmak iti kina-playboyna. O ania, nabannogkan, Sharon? Wen ngarud, makabannog met gayam ti agkabalio. Aginanata ngarud, ta inta pay mangaldaw. Nakaluto ngatan ti babaonem? Wen, nakaluton daydiay. Ngem, napintas. Sa ket naka-short pant. Siguro, abalbalaymo daydiay, ania? Wen, isu nga awan ti rumbeng a pagimonam. Okay. Aginanata, ta inta mangaldawen. Oh, nasayaat ta addakayon. Apag-isu, nakalutoakon. Sige, isaganamon ti lamisaan. Sige. Umaykan, Sharon. Inta biit agdigos. Okay. Itay pay a nakasagana ti makan. Ngem di pay la rummuar da Melvin iti siled. Ha! Daydiay babai a kaduana. Makaraman kaniak daydiay. Pay man ta innak kitaen ida idiay siled. Melvin! Nakasaganan ti makan! Ay! Melvin! Dinak agkandida! Melvin! Saan ita? Dagiti awanan bain. Ania ti kayat a sawen daytoy? Ania ti aramiden ni Jenny iti dayta a gundaway? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ambision. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nasayaat ti pannakilangen ni Veron kada Cirilo nga agina. Isu ti magustuan ti ina ni Cirilo a para kenkuana. Inam-amiris met ni Cirilo ti nasao ti inana. A no ni Veron ti ikallaysana, pulos nga awanto ti pagbabawianna. Kabayatanna, idiay rancho, adda insangpet ni Melvin a babai. Nakaluto metten ni Jenny, ngem dina ida mauray a rummuar iti siled. Napanna ngarud ida tinuktok. Ita, gagayyem, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ambision. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Melvin, nakasaganan ti makan. Dagiti awanan bain. Ania ti kayat a sawen daytoy? Melvin! Melvin! Apay kadi a disturboka, ha? Tinungpanak? Awanankayo iti bain! Ania kadi ti pagpupungtotam? Ket saanta met nga agayan-ayat. Ania? Indeldelmo laeng ti bagim kaniak. Ala, agawidka ngaminen. Saankan a kasapulan. No kasta, innak laengen agpasangdo iti baka! Ditakan! Hoy! Jenny! Ania ti aramidem? Siguradoka a tulongannak a manglukat iti dress shop-ko, Cirilo? Wen a, tulonganka. Ngem apay a tulongannak? Wen a, ta para iti pagsayaatam. Awan dress shop ditoy lugartayo. Isu a nasayaat no mangbangonta iti dress shop-mo. Ta dayta met ti pagesmam. Pagyamanak no kasta. Adda met bassit urnongko idiay bangko. Daydiay ti pagpuonam. Ha? Siguradoka? Wen. Ngem, apay a pagsayangannak iti oras ken kuartam? Saan a masayang. Ken maysa, kayatka a tulongan. Gapu ta nakaamirisakon, Veron. Iti ania? A sika gayam ti kayatko nga ikallaysa. Saan a ni Jenny. Ha? Husto ti kanayon nga ibaga ni Nanang kaniak. A no sika ti ikallaysak, saanak nga agbabawi. Cirilo? Veron, mariknak nga agayatak kenka. Nagbiddutak iti panagayatko ken ni Jenny. Ket mariknak a sika gayam ti ay-ayatek. Cirilo, saan a limed kenka nga ay-ayatenka. Ammok a madlawmo dayta. Ngem, ammok a saanka a sigurado iti riknam. Siguradoak. Ngem ala, saan pay la a dayta ti panunotenta. Ta ti panagkallaysa, ket saan met nga innapuran dayta. Ikkanta ti bagita iti gundaway a mangamiris no talaga met laeng a napudnota iti tunggal maysa. O sige, kasta ti aramidenta. Isu nga ita, ipamaysata pay laeng ti bangonenta a dress shop-mo. No kasta, agyamanak unay, Cirilo. Masaksaktanak iti ar-aramiden ni Melvin. Napintasak met. Adayo a napimpintasak ngem daydiay kaduana ita a babai. Ania kadi daytoy a naaramidko? Jenny! Dika tumpuak dita derraas! Sinurotnak ni Melvin. Dangngaka met ania? Nagkuna a tumpuakka dita derraas? Awan kaes-eskan ti biagko itan. Nadadaelan ti dayawko. Masikogak payen, ngem kastoy laeng ti pagbanagak. Umaykan, intan. Pumanawtan ditoy. Diak kayat! Tumpuakak laengen dita derraas tapno agsardengen ti pannakapaspasakitko! Umaykan! Pumanawtan ditoy. Saanka nga ay-ayaten, Jenny. Isu a pasensiakan. Melvin. Apay, adda kadi nangngegmo kaniak nga ay-ayatenka? Naibalikasko kadi dayta nga uray iti naminsan laeng? Pulos a diak imbalikas dayta kenka. Ngamin, saanka nga ay-ayaten. Ngem no kayatmo latta ti agtalinaed ditoy rancho, adda kenka dayta. Ngem dimo mauray nga agayatak kenka. Gapu ta saanka nga ay-ayaten. Wen a, anakko, kanunongak a tulongam ni Veron. Ay, nasayaat dayta. Dayta pay laeng ti ipamaysami ita, Nanang. Ti mangbangon iti dress shop-na. Nabayag gayam a kayatna ti mangbangon iti kasta a negosiona. Ngem awan pagpuonanna. Isu nga agur-urnong. Ala, kitaenyo ti pagsayaatanyo. Pagnayonenmi ti urnongmi a dua, ket dayta ti pagpuonanna. Nasayaat. No dakayo ti agkatuloyan ken ni Veron, di addan makuna a pangrugianyo. Nanang. Awan makunak ken ni Veron, anakko. Ket sapay koma ta dakayo ti agkatuloyan. Ay, Wen, lakay. Kumusta ngatan ni Jenny? Saanen a nagaw-awid. Ay, pagdandanagennak a talaga daydiay nga anakta. No adda dakes a mapasamak kenkuana, kasanon? Sumangpetto laeng ta pagikaruek. Ay, saanmo a dangran a. Bagbagaam laeng. Saanna a denggen ti pammagbaga daydiay. Isu a bay-am ta pagikaruek. Ta amangan no dayta ti ur-urayenna. Ay, balasangen diay anakta. Saanmo a dangran. Uray man balasang ta subeg met. Kas ita, saan nga agaw-awid. Kasano no masikogan dita? Lakay. Ay, talaga, pagikaruek no kasta ti inaramidna. Oh, kumustakan ditoy rancho, Jenny? Kua. Ayos laeng, friend. Apay a nalidayka? Awan. Ket, kumusta ni Melvin? Sadino ti ayanna? Adda idiay ayan dagiti kabalio. Impasiarna ti gayyemna. Gayyemna? Wen, adda gayyemna. Agnagan iti George. Isu a mapanda kano agkabalio. Ni George? Awan a, am-ammok ni George. Gayyemmi ni George. O sige, ta mapanko man ida kitaen. Sige laeng, Darna. Ammom, napintas diay kabkabbalaymo ditoy rancho. Ngem apay a kunam a saanmo nga ay-ayaten, ha? Wen, saanko nga ay-ayaten. Ay, di kukuakon. Ania? Sumardengka man. Adda metten kaayan-ayatmo. Dayta laeng ta adda idiay abroad. Ket agkallaysakayonto inton sumangpet. Dayta ngarud ti problema, pare. Naamirisko a saanko gayam nga ay-ayaten. Nagbaliwen ti riknak kenkuana. Ni, apay ngay? Gapu siguro ta saankami nga agkitkita iti personal. Sabagay. Parikutko no kasanok nga ibaga kenkuana a saankon nga ay-ayaten. O di agabroadka met, tapno saanen nga agsabat ti dalanyo. Uray saanak nga agabroad. Basta saanak nga agpakita kenkuana. Ti parikut laeng, mangnamnama dagiti dadakkelna ken dagiti dadakkelko nga inton agawid ken agsubli ket agkallaysakamin. Ibagam ti pudno a riknam kadakuada. Ket sika ngay, kasano ni Jenny? Imbagam kadin a saanmo nga ay-ayaten? Ay, diak maawatan ti riknak, pare. Ha? Diak ammo no ay-ayatek wenno saan. Ammom, napintas ni Jenny. Dayta laeng a ta suplada. Wen ngarud. Ania ngarud ti aramidem? Agtalinaed lattan ditoy rancho? Diak ammo, pare. Inton kuan, nasikogam. Ha? Pare, liklikamon ti kina-playboymo. Dimo urayen nga agbabawika iti udina. Melvin! George! Ha? Ni Darna? Adda ditoy? Wen, sinarungkaranna siguro ni Jenny. Gapu ta gayyemna met. Kumustakan, George? Ita la a makitaka a. Makumikomak iti trabahok idiay Manila. Sipud nagtrabahoka idiay Manila, saantayon a nagkikita. Nasayaat a nakapasiarka, Darna. Awan a. Kailiwko manen ti umay ditoy, Melvin. O ania, agkabaliotayo. Wen a. O sige, sakayak dayta a nangisit. Siak met dayta labang. Sige, agkabaliotayo. Ta mapantayo idiay turod. Aganusak laeng. Gapu ta ammok, ikallaysanak met laeng ni Melvin. No apay ngamin a kastoy met ti riknak ita. Agayatakon kenkuana. No koma ta saanko nga ay-ayaten, nalaklaka koma a pumanawak ditoy rancho. Ngem nasakit met. Kasla diak kabaelan a panawan ni Melvin. O, mangankayon. Nakasaganan ti makan. Naglutoakon. Impakatmo siguro ti kinalaingmo nga agluto, ania, Jenny? Wen a, ngamin, adda sangaili ni Melvin. Ket nakababain met no saan a naimas ti taraon. Kasta ti kayatko iti maysa a babai, ti nalaing nga agluto. Wen, George, nalaing nga agluto ni Jenny. Isu a mabalinna ti mangbangon iti restaurant no kayatna. Oh, apay ketdin a saan ngay? Naglaka nga aramiden dayta. Oh, Melvin, ania pay laeng ti ar-aramidem? Manglukatkan iti restaurant ni Jenny. Ha? Kua? Kasta ti planok, ngem nalabit a saan pay nga ita, George. Dumtengto latta dayta a gundaway. Sabagay, a. Melvin, awan met gayam makunam ken ni Jenny, ta nalaing nga agluto. Saanka nga agbisin no kasta. Ala, mangankayon. Ramanenyo dayta inlutok a sidaan. Kalpasanna, ibagayo kaniak no magustuanyo wenno saan. Rimmuar da Melvin ken George. Mapanda idiay bar. Apay a saanka a simmurot? Diak pay kayat ti uminum ita. Makapadakes iti salun-atko. Immangeska iti nauneg. Kumustakan ditoy? Ay-ayatek ni Melvin, Darna. No idi ket simmurotak kenkuana gapu iti ambisionko. Ngem saan itan, ta agayatakon kenkuana. Ket, kumusta ti pannakilangenna kenka? Katulong ti kayarigak kenkuana ditoy rancho. Ngem okay laeng. Gapu ta isu laeng met ti pagserserbiak. Naimbag a, ta saan a mangisangpet iti babai ditoy. Inaramidna daytan. Diak ida mauray a rummuar iti siled. Nangruna pay ta nagpigsa ti katawa diay babai. Diak ammo no ania ti ar-aramidenda iti siled. Inlukat ni Melvin ti ridaw idi nagtuktokak. Ket gapu iti pungtotko, natungpak. Tinungpam ni Melvin? Wen, Darna. Kalpasanna, timmarayakon, agingga a nakadanonak idiay derraas. Ha? Kayatko idin ti tumpuak iti derraas, gapu iti sakit a marikriknak. Ngem sinurotnak ni Melvin, ket linapdanna ti aramidek. Ket kasanon ti babai a kaduana? Idi nakasangpetkami ditoy, awanen tay babai. Nalabit a pimmanawen. Ay, ni Melvin a talaga. Dina latta maikkat ti kina-playboyna. Kayatkon ti pumanaw ditoy rancho. Ngem kasla diak maaramid. Gapu ta ay-ayatek ni Melvin. Ket, ania ti mapaliiwmo? Agayat kadi kenka ni Melvin? Diak ammo, Darna. Ngem no dadduma, yalikakanak met. Nasayaat met ti pannakisaritana. Ket, agkasilidkayo latta? Wen, agkasiledkami latta. No kasta, agayat kenka ni Melvin, Jenny. Serino, ayan ngata ita ni Jenny? Apay a diak makitkita? Adda kano ita idiay rancho ti simmurotanna a lalaki. Kasta ti kuna ni Darna. Ah, kasta gayam. Saan kadi a ni Jenny ti talaga nga ay-ayatem? Saanmon a dakamaten dayta a banag, Veron. Ngamin, awan sabali nga ay-ayatek ita no di sika. Nadamagko laeng a. Ngem, tapno awan pagbabawianta iti udina, nasaysayaat no ikkanta ti gundaway iti tunggal maysa kadata nga agamiris. Cirilo. Ay-ayatenka. Ngem, ammok nga adda panagduaduam. Isu nga ikkanta ti tunggal maysa iti gundaway a mangamiris no napudnota kadi iti tunggal maysa. No data ti agkagasat, pagyamanak la unay. Ngem no saan, kiddawek nga agtalinaed koma latta ti panagpagayamta. O sige, umannugotak iti imbagam. Amirisenta nga umuna ti riknata. Ta narigat nga agpayso ti agdarasudos. Ta amangan no agbabawitanto iti udina. Nabategak, kayatkon ti maturog. O sige, umayka. Assibayenka ta ipanka iti siled. Ken banyosanka. Umayka. Umayka. Mapanta iti siled ta banyosanka. Nabartekka nga intulod ni George, Melvin. Sinoka? Siak ni Jenny. Mabiit laeng ta banyosanka. Punasak ta rupam. Umayka. Ay! Melvin, ingguyodnak metten. Oh, Melvin, dinak arakupen. Mabiit laeng ta banyosanka. Saan. Sika ti kasapulak. Oh, Melvin. Ikallaysaka. Siak ti makaammo kenka. Ikallaysa ngata ni Melvin ni Jenny. Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ambision. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, agayaten ni Cirilo ken ni Veron. Nupay kasta, saanda a kayat ti agdarasudos no maipapan iti kallaysa. Ta ti kayatda, ket maamirisda pay a naimbag ti riknada iti tunggal maysa, tapno awanto ti pagbabawianda iti udina. Iti sabali a bangir, simmarungkar ni George idiay rancho ti sigud a gayyem ni Melvin. Inawisna daytoy a mapanda iti bar, ket nabartek daytoy nga intulod ti gayyemna. Tinulongan ni Jenny a mapan iti siled tapno baniosanna daytoy. Ita, gagayyem, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ambision. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ay! Melvin, ingguyodnak met laeng. Oh, Melvin, dinak arakupen. Mabiit laeng ta baniosanka. Saan. Sika ti kasapulak. Melvin. Ikallaysaka. Siak ti makaammo kenka. Melvin. Inukasnan ti arakupna kaniak. Ket naturogen. Oh, Melvin, sapay koma ta pudno ti imbalikasmo ita nga ikallaysanak. Saanka nga ay-ayaten, Jenny. Isu a pasensiakan. Melvin. Apay, adda kadi nangngegmo kaniak nga ay-ayatenka? Naibalikasko kadi dayta nga uray iti naminsan laeng? Pulos a diak imbalikas dayta kenka. Ngamin, saanka nga ay-ayaten. Ngem no kayatmo latta ti agtalinaed ditoy rancho, adda kenka dayta. Ngem dimo mauray nga agayatak kenka. Gapu ta saanka nga ay-ayaten. Sadino ti papanam? Agawidakon idiay balaymi. Naaklonkon nga awan pategko kenka. Ha? Nalabit a saan a sika ti makaipaay iti ambisionko iti biag. Ngem saan a balen. Lipatek laengen dayta nga ambisionko. Sige. Agawidka ngaruden. Itulodkan. Saanen. Agurayak laengen iti pagluganak idiay kalsada. Anusakon ti magna agingga idiay highway. Sige ngarud. Sika ti makaammo. Wen, Nanang, agbabawiakon iti inaramidko. Nalaus ti panagbabawi. Nangruna pay ta masikogakon, Nanang. Ala, a. Ania ngay ngarud, nalpasen ti amin. Ket ti aramidem, aywanam ta sikogmo. Addakami ken ni tatangmo a tumulong a mangpadakkel iti ipasngaymo. Nanang, agbabawiak iti kasta unay. Agbabawika, ngem nalpasen ti amin. No koma ta nagamiriska idi, Saan koma a kasta ti napasamak kenka ita. Kitaem man dayta langam itan. Agraramankanto met ngamin a babai. Ita, dakkelen ta tianmo. Saanmon a mailemmeng pay. Isu ngarud a saanakon a rumrummuar, Tatang. Gapu ta mabainak. Dangngaka ketdi a. Tatang. No koma ta nagsapulka iti panggedam ket nagtrabahoka, di adayo a napasamak kenka ti kasta. Tatang. Ammom kadi a tumukno sadi langit ti gurak kenka? No mabalin ket bulbuloenkan. Pampanunotek la ngamin a masikogka. Tatang. Mangibabainka nga inanak. Sikan ti pagsasaritaanda ditoy lugartayo. Mangibabainka a talaga. No kasta, binaybay-am a pimmanaw ni Jenny? Apay ngay? Binaybay-ak a pimmanaw, pare. Nasayaat met tapno saankon a makitkita. Sayang. Nagpintas ni Jenny. Pampanunotek pay a naimbag ti amin, pare. Ha? Diak kayat nga agdendennakami lattan a saanko met nga ay-ayaten. Ket agkasilidkayonto pay. Kasano a dimo ay-ayaten? Dayta ngarud ket, pare. Diak kayat a mangnamnama nga ibanagko. Dimo pay la ket ibanag met. Diak kayat ti agbabawi iti udina. Ti kayatko, daytay talaga nga ay-ayatek ti babai nga ikallaysak. Nana, nadamagmi nga adda ni Jenny. Umaymi koma sarungkaran. Nadamagmi a saan kano pay a rumrummuar ditoy balayyo. Ania kadi ti napasamak kenkuana, Nana? Umaymi ikkan iti prutas, Nana. Ala, mabiit laeng ta ayabak. Ngamin, dina kayat ti rummuar iti siledna. Dina kayat ti makisarita iti mangsarungkar kenkuana. Alan, anakko, rummuarkan, ta adda dita salas da Cirilo ken Veron. Ibagayo nga agawiddan, Nanang. Diak kayat ti sumango iti uray asino. Ammom kadi nga agayan-ayaten dagiti dua? Ha? Pinabpabainam idi ni Cirilo. Ngem ita, sinungbatan ni Veron, ket naragsakda a dua. Nanang. Linalaismo idi ni Cirilo. Ngem ania ita ti napasamak kenka? Aklonek a nagbiddutak, Nanang. Ala, rummuarkan ditoy siledmo. Umunaak, ta innak ibaga kada Veron ken Cirilo a dimo ida kayat a kasarita. Ket ania laengen ti mapasamak kenka no dika mangan? Bay-andak laeng, Tatang. Mangankayo latta ken ni Nanang. Mabisinanka a no kasta. Nangruna ket masikogka. Manganakto latta no mabisinak, Tatang. Ala, inkanto idiay kusina no mabisinka. Ta uray kasta ti nagbanagam, manganka met a, ta dika ket agsakit. Wen, Tatang. Manganakto. Kitaem man ta langam, kimmuttongkan, Jenny. Nakuna ni nanangmo a dika kano mangmangan. Kasanon ti sikogmo ngay? Kasla kayatkon ti matay, Darna. Ay, saan a! Madi ti kasta. Laglagipem ti sikogmo. Ammom, no maipasngaymonto ti sikogmo, makariknakanto iti ragsak. Ta ti anakmo, isunto ti agbalin a linglingaymo. Kasta unay a babawik, Darna. Gapu iti ambisionko, isu a kastoy ti nagbanagak. Ngem kayatkon ti agbalbaliw. Saanen a maulit ti madi nga ugalik. Kitaem nga agpayso ania. Masapul nga adda pakadidigraan ti maysa a tao sakbay a makaamiris. Darna. Ala, nasayaat no agbalbaliwkan. Ta para met laeng iti masakbayam. Ti masakbayanyo iti ipasngaymonto. Kumustakan, Melvin? Nabayag a diak nagpasiar ditoy ayanmo. Limansa a bulan a. Naimbag ta saanak a pimmanaw. Dika met ngamin nag-text sakbay nga immayka. Napanak ngamin idiay sentro, ket nalipatak ti cellphone-ko. Idi kuan, nalagipko ti umay ditoy ayanmo. Imbag ta naranaanka nga agpayso. Oh, ket, kumustakan? Kastoy latta, a. Adda aya nagbaliwak. Playboy-ka pay laeng agingga ita? Grabeka met, Brad. Ammom, nakitak ti kasta unay a panagliday ni Jenny. Saan payen a mangmangan, a. Saan pay a rumrummuar idiay balayda. Ngamin, mabain kano. Ta isu la ti sarsaritaen dagiti kakaarruba. No apay met ngamin a kasta dagiti kakaarruba no dadduma. Diay la kammali ti kaarrubada ti makitkitada. Dida ket kitaen ti biagda. Ta pasayaatenda koma. Ta pada met la ida a marigrigat. Ay, mabain ni Jenny. Isu a saan a rumrummuar idiay balayda. Agkulkulong lattan. Kasta kadi? Tunggal sarungkarak, agsangsangit. A nagdakkel kano ti panagbabawina no apay a nagdarasudos kenka. Simmurot la kano a dagus kenka. Idinto ta maysa aldawkayo laeng a nagam-ammo. Darna. Ngem ti madi pay kano a mas nasaksakit a riknaenna, ket na-in love ngamin a dagus kenka. Ta siguro, no saan kano a na-in love kenka, nalabit a saanna a marikna ti sakit. Ket ania itan ti kasasaadna? Pilpiliten da nanang ken tatangna a mapan agpakita iti doktor tapno mairesitaanda iti bitamina koma. Ngem dina met kayat. Kasta gayam. Ay, na-in love a dagus kenka ni Jenny. Dayta ti sangkaibagana kaniak. Ngem awan kano serbina, gapu ta nagbalin la nga abalbalaymo. Nupay kasta, padakkelenna kano iti nasayaat ti ipasngayna nga anakyo. Darna. Ket ammom kadi, makitak a nagbalbaliwen ni Jenny. Saanen a kas idi a natangig nga agsasao. Managtagibassit la unay idi ni Jenny. Gapu siguro a ta napintas. Pabainanna dagiti agarem kenkuana a padana a nakurapay. A saan kano nga isuda ti makatungpal iti ambisionna iti biag. Ti makaasawa iti baknang tapno nasaliwanwan ti biagnanto. Darna. Ngem no ita, dakkel ti panagbabawina. Aklonenna ti naaramidna a biddut. Diretso ti awismo nga aginom, a. Saan a bale, ta ditoy met rancho. Dimo kayat idiay club? Ditoyta lattan rancho. Adu ti mukhang pera idiay a babbai. Uy, nagbalbaliwkan sa ketdin, a. Ket no sigud a paggugustom idiay club, nangruna no adda agpasaklot kenka. Idi dayta, ngem saan itan. Tagisayangak itan dagiti itedko a kuarta kadagiti babbai. Ha? Sa pay sabali ti dukutenda. Ay, wen ngarud, a. Nasayaat no ditoy itan nga ag-shot. Ngem, sayang. Awan met ti agluto iti pulutantan, ta pinapanawmo met ni Jenny. Sikan ti agluto iti pulutanta. Ania? Ay, mala. Ay, agtunoak man ngarud iti karne. Ammok nga adu ti karne dita ref. Mapanak ita idiay rancho, Jenny. Sarungkarak ni Melvin. Adda ibilinmo? Awan. Ken saanmon a dakamaten kaniak ni Melvin. Gapu ta diak kayaten ti masaktan. Ania? Ikarkarigatak a lipaten ni Melvin. Iti kasta, saanakon a makarikna iti sakit. Mala, innak ngaruden a. Ket kanem dagiti insangpetko a prutas, ta para iti salun-atmo. O ania, aginumta? Adda innalak nga arak, ngem sagduduata laeng a bote. Ngamin, agmotorak, eh. Saantan nga aginom. Narigaten. Amangan no madisgrasiaka pay. Nakuna ni Tata Andoy a kanayonka kano a maikulkuleng. Kasla kano adda parikutmo. Dinaka kano kayat nga asitgan, gapu ta amangan no makasinga iti panagmaymaysam. Wen, diak ammo ti aramidek. Pampanunotek ngamin ni Jenny. Oh, apay? Mariknam itan nga agayatka kenkuana? Kasla kastan. Ay, nagsayaaten. Agurayka. Ipakitak kenka ti ladawanmi a dua. Oh, mabiit laeng. Ta kitaek iti cellphone ko. Oh, adtoy, kitaem a. Oh. Ha? Kimmuttong? Ken talaga a masikog? Wen met. Apay, dimo kadi kayat a sarungkaran? Kua. Kayatko pay ti agpanunot a naimbag. Diak kayat ti agpakita kenkuana a saanak a sigurado iti riknak. Sabagay a. Ngamin, amangan no mangnamnama nga ibanagko. Ngem diakto met la maaramid. Ad-addan a masaktan. Wen a. Isu nga amirisek pay a naimbag ti riknak. Agyamanak kenka a, Darna, ta kanayonmo a sarungkaran ni Jenny. Wen, Tata, ta aggayyemkami la ket ngarud. Gapu iti kinatangken ti ulona, kastan ti nagbanaganna. Saan a bali, Tata. Mamatiak a dumtengto ti aldaw nga ibanag ni Melvin ni Jenny. Awan lat ammokon. Baknang daydiay a lalaki. Pagan-anona ngay ti pamilia ti kas ken ni Jenny? Ditay latta maibaga, Tata. Ay, uray pay nasukir nga anak ni Jenny. Ngem maasianak met iti nagbanaganna. Ket wen a, Tata. Asino koma ti nagannak ti saan a maasi iti anakna, nga uray subeg nga inanak? No mabalin, kayatko koma nga ibanag ti nakasikog kenkuana. Ngem ania ngay ngarud, aklonenmi lattan ti kasta a gasatna. Ta ania ngarud, ni Jenny a mismo ti nagaramid iti gasatna. Tata. Nupay kasta, saanko a kagura ni Melvin. No di ket idawdawatko a sapay koma ta makasaraken iti babai a talaga a kayatna. Wen ngarud a, Tata. Ta kaasi laeng ti babai a pagang-angawanna. Wen ngarud, Tata. Playboy a talaga daydiay a gayyemko. Sige. Manganka a, Jenny. Saanak a mangan, Nanang. Kastam kadi lattan, Jenny? Awan ganasko a mangan, Tata. Ay, dangngaka a talaga. Agaramidka iti basolmo, ita, dika mangan. Kasano no agsakitka? Adda kadi kuartam a pagpaospitalmo? Ay, lakay, dikan agunget. Ay na! No diak la makapagteppel, binitogkan, Jenny. Lakay. Ala, rummuarkamin ditoy siledmo, anakko. Manganka a, pangngaasim. No dimo pay la kanen dayta inyegmi a kanem, talaga a makaramanka kaniak, danga! Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ambision, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ambision. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. No dimo pay la ibusen dayta inyegmi a kanem, talaga a makaramanka kaniak, danga. Ay, panggaasim, lakay. Dikan agsao iti kasta. Ala, anakko, manganka koma wen, tapno dika agsakit. Dimi kayat nga agsakitka, ta maapektaran ta sikogmo. Ala, anakko, rummuarkamin ditoy siledmo. Saanak nga agpilpili iti agbalin a manugang, iho. Basta la ketdi nasayaat ti ugalina, ken saan a rupat kuarta. Papa, masikog ni Jenny. Ni Jenny? Tay naudi a babai nga inyegmo ditoy rancho? Wen, Papa. Sika ti ama ti sikogna? Wen, Papa. Ay. Ket, itungpalmo daydiay a babai? Kasla diak magustuan ti ugalina. Nagbalbaliw kanon, Papa. Ket ita, mabaybay-annan ti salun-atna. Saanen a mangmangan. Aglidliday kano lattan gapu iti nagbanaganna. Makitam ita ti bunga ti kina-playboymo. Mano pay a babbai ti agladingit gapu kenka, Melvin. Papa, no ikallaysak ni Jenny, umannugotkayo kadi? Kas iti nakunak, saanak nga agpilpili iti agbalin a manugangko. Basta nasayaat la ketdi ti ugalina. Nagbalbaliwan ni Jenny, Papa. Kasta ti kuna ni Darna. Ala, sika ti mangeddeng iti dayta, iho. Panunotem a naimbag, tapno dikanto agbabawi iti udina. Jenny, agyamanak ta kayatnak a kasarita. Nangiyegak iti sarguelas. Sapay koma ta magustuam. Mula ni Cirilo. Naluomdan, isu a nagpapurosak kenkuana iti yegko kenka. Agyamanak, Veron. Nagasatka ken ni Cirilo. Mabainak unay kenkuana gapu iti pananglalaisko kenkuana idi. Pasensiakayon kaniak iti kallabas. Gapu iti naalas nga ugalik, isu a kastoy ti nagbanagak. Sapay koma ta saankayo a gumura kaniak. Nangruna ni Cirilo. Amintayo ket agbiddut. Ket uray sinaktam idi ni Cirilo, napunasen dayta kenkuana. Kakaasiannaka gapu iti nagbanagam. Agyamanak kenkuana. Ket kablaawanka, gapu ta nagasatka kenkuana. Sapay koma ta agnanayon ti ragsakyo. Sapay koma met, ta dimo baybay-an ti bagim. Iti kasta, nasalun-at ti ipasngaymonto. Alla! Kasla makitkitakon nga adda ubing a kamkamatem ditoy paraanganyo. Isu a pangngaasim, ha? Dimo baybay-an ti salun-atmo, Jenny. Kasta ti kuna ti ama ni Jenny, gayyem. Idawdawatna a sapay koma ngarud ta makasarakkan iti babai a talaga a kayatmo nga ikallaysa. Tapno dika asi dagiti pagay-ayamam a babbai. Darna, mabalin kadi nga awisem ti ama ni Jenny nga umay ditoy rancho? Ha? Nasaysayaat no ditoy rancho ti pagsaritaanmi. Wen a. Ngem, ania ti ibagam kenkuana? Kayatko laeng a kasarita maipapan ken ni Jenny. Sige a. Matungpal, Melvin. O ania, tata? Sumurotkayto kaniak idiay rancho? Dikay agdanag. Awan ti dakes a mapasamak kadakayo idiay. Apay a masapul nga idiay? Apay a saan nga umay ditoy balay? Saanna ngarud a kayat ti agpakita pay laeng ken ni Jenny, Tata. Basta kayatna kano a makasarita ni Melvin. Ala a, tapno dina met kuna. Sige ngarud, mapanta. Agsakayta iti motorko, Tata. Wen a. Mabibiit no agmotortan. Ngem ti agurayta iti paglugananta a mapan idiay rancho. Tata, pakawanendak gapu ta masikogen ni Jenny. Apay, gapu kadi ta baknang ken guapoka, ket naglaka lattan ti pananggundawaymo kadagiti babbai nga umasideg kenka? Tata. Ngem saan la a sika ti adda basolna. Uray ni Jenny. Ket ania ngarud ngay? Kasta ti pagbanagan ti darasudos ken saan a dumngeg iti pammagbaga. Tata, kayatko nga ibaga a saanko a tallikudan ti sikog ni Jenny. Gastosak ti panaganakna. Amin a kasapulanna, ipaayko. Ikkankayo iti kuarta para iti kasapulanna ita. Saanen a nasken nga ikkannak iti kuarta, Barok. Kayatko a tulongan ni Jenny. Aklonek met a nagbasolak. Ay, unaykayon nga ubbing aya. Ipagarupyon sa met nga ang-angaw amin nga ar-aramidenyo. Pakawanendak koma, Tata. No ita, diak pay la maibaga no ibanagko ni Jenny wenno saan. Kayatko a tingitingen a naimbag ti riknak. Wen a. Ta amangan ngamin no ikallaysak ni Jenny, ngem agsinakaminto met laeng iti udina. Ket uray ni Jenny, nasken a tingitingenna met a naimbag ti riknana. No talaga met laeng nga agayat kaniak. Nabiitkami pay ngamin a nagam-ammo, Tata. Ala, wenen. Maawatak, Barok. Agkatuloyankami man ken ni Jenny wenno saan, aramidek latta ti pagrebbengak iti anakmi. Dayta ti maikarik, Tata. Oh, kasano? Agpatuloykamin ken ni Tata Karias. Itulodkon idiay balayda. Mabiit laeng. Adtoy, awatem. Nani? Kuarta met dayta. Wen, imbag la a paggasolinam. Ni, nagadu metten. Mano a ribu dayta aya? Dimon bilangen. O, adtoy. Ni, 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 ni. Impabulsamon iti jacketko? Wen, ala. Agannadka iti panagmotormo. Sapay la kay ti angkasmo. Wen ngarud. Dika agdanag. Aginayadak. Ah, wen gayam. Kayatmo kadi ti agtrabaho ditoy rancho? Ha? Ni, kayatko a. Ha? Nagsayaaten no kasta. Nangruna, ta awan panggedak ita. Sige. Agtrabahoka ngarud ditoy rancho. Kasapulanmi ti kanayonan a trabahador ditoy. Isu a gapu ta gayyemka, kayatko a maysaka nga agbalin a trabahador ditoy. Nagsayaaten ngay. Kaano a ka mangrugi? Sika ti mangeddeng no kaano. Umayka inton bigat no kayatmo. Wen a! Nagsayaaten ngay! Agyamanak, gayyem! Jenny, immayak, ta naammoak a nagpasngaykan. Ni Darna ti nangipakaammo kaniak. Ket, ania ti kasapulam? Apay nga immayka? Kayatko a makita ti anakta. Nasken kadi pay. Awan met lat serbina. Uray saankan nga agpakpakita pay ditoy. Diakon kayat ti masaktan. Naaklonko a saan a sika ti para kaniak. No koma ta saanak a danga idi, di adayo koma a kastoy ti mapasamak kaniak. Uray kasano ti kinadakes ti ugalik. Ngem diak met mabalin a tallikudan lattan ti anakko. Agawidkan. Ta ad-adda laeng a masaktanak no agpakitaka pay laeng. Dinak lapdan a mangsarungkar iti anakta. Ta no lapdannak, mapilitanak a mangagaw iti ubing kenka. Ania? Anakko met ti ubing. Isu a dinak lapdan a mangsarungkar kenkuana. Nasayaat la unay ta sinarungkaran, pare. Ammom, naragsakkanto no rummuaren diay anakyo. Addanton kaduam nga agkabkabalio ditoy ranchom. Ay, sapay koma ta lalaki, ania? Sapay koma. Dimo pay la ket ikallaysa. Total, adda met anakyo. Ay, George. Ikallaysamon. Total, nagbalbaliwen iti kinasupladana a kunam. Pare. Ngem, ala, adda kenka ti pangngeddeng, pare. Amirisem a naimbag. Iti kasta, saanka nga agbabawi iti udina. Ay na. Agyamanak, anak, gapu ta makapanganka itan. Makapanganka payen iti prutas. Wen, nanang. Naragsakak, gapu ta immaynak manen sinarungkaran ni Melvin. Kunana a saanko kano a baybay-an ti bagik. Ipagpagapok iti sikogko. Isu met, kanayonmi nga ibaga dayta kenka, anakko. Wen, nanang, manipud ita, saankon a baybay-an ti bagik. No kasta, ikallaysam ni Jenny, iho? Wen, Papa. Kinapudnona, kailiwko met gayam ni Jenny. Ala, adda kenka dayta. Ta kas iti nakunakon, saanak nga agpilpili iti agbalin a manugangko. Ti nasken ket agin-innayatkayo. Ken nagbalbaliw metten a kas iti kunam. Wen, Papa. Ket mariknak nga ay-ayatek ni Jenny. Dayta ti pudno a riknak, Papa. Ket sige, agkallaysakayo ngarud. Adu ti maparti a baboy ken baka no kallaysayo. Agyamanak, Papa. Pakawanennak iti kallabes, Jenny. Sorry. Lipatentan ti napalabas, Melvin. Ta uray siak, saan met a nasayaat ti ugalik idi. Ay, nakababainak a talaga. Siak ti pagsasaritaan idi dagiti kaarrubami. Ngem no ita, ta addan natalged a panggedak, simmardengdan a mangsarsarita kaniak. Jenny, no ibagak nga agkallaysatan, umannugotka kadi? Ha? Agpadata a nagbiddut iti napalabas. Ket ita ta nakaamiristan, ket nagbalbaliwtan. Amangan no mabalinen nga agkallaysata para iti anakta. Paikallaysaak kenka no kabaelam nga ibalikas nga ay-ayatennak. Inam-amirisko ti riknak. Ket saanak nga agduadua iti riknak kenka ita, Jenny. Nangruna pay ngarud ta nagbalbaliwkan. Ay-ayatenka. Ulitem man ti imbagam. Ay-ayatenka, Jenny. Ket nakasaganaak a mangikallaysa kenka. Siguradoka kadi iti imbalikasmo? Agkallaysata koman. Melvin. Kayatko a mangngeg no ay-ayatennak met, Jenny. Wen, ay-ayatenka idi pay laeng. Saan a nagkupas ti panagayatko kenka. Agyamanak. Ket paikallaysaak kenka, Melvin. Agkallaysata ngaruden iti kabiitan a panawen. Oh, Jenny! Nagkallaysakayon ken ni Melvin. Kablaawankayo. Agyamankami kenka, Darna. Dakkel ti naitulongmo kadakami ken ni Jenny. Isu nga ita, nagkallaysakami. Agyamankami, Darna. Awan aniamanna. Ken kunaentayo a talaga a dakayo ti naituding iti tunggal maysa. Nasaktanka man, ngem iti udina, naragsakka met laeng. Agyamanak unay kenka, Darna. Ay, agyamanak, anakko. Ta kamaudiananna, ket nagkallaysakayo met laengen. Melvin barok, sikan ti makaammo ken ni Jenny, a? Wen, Tatang. Dakaminton ti agaw-awir iti anakyo. Wen, nanang, talaga a dakayo ti agaw-awir. Saanen a nasken nga agtalonkayo, ta dakamin ti makaammo kadakayo. Agtalonak latta, a. Saan a mabalin a diak agtrabaho, ta ad-adda nga agsakitak. Sige, Tatang, dakayo ti makaammo. Ket ita ta nagkallaysakamin ken ni Jenny, agawidkamin idiay rancho, Nanang, Tatang. Idiaykamin nga agnaed. Ket nawayakayo a sumarungkar idiay. Ay, sige a, barok. Ay-aywanam koma dayta asawam a. Ket sika met, Jenny, dimo itulok nga agbisin ta asawam. Nasken nga adda latta nakasagana a kanenna. Nangruna no aggapu iti trabaho. Wen, Nanang. Ala ngarud, sapay koma ta agbalinkayo a naragsak. Veron, umapalak kada Jenny ken Melvin. Nagkallaysadan. Ha? Nalukatanta metten ti dress shop mo. Isu nga awanen parikut. Mabalinta met siguron ti agkallaysa. Siguradoka? Allukoyenka kadi nga agkallaysa no saanak a sigurado? Sige. Sika ngarud ti makaammo. Sumursurotak iti pangngeddengmo, Cirilo. Ita ta nagkallaysakayon ken ni Jenny, kanito metten tapno ipaimak kenka daytoy rancho, iho. Papa? Naggraduarka nga agpayso iti kursom, ngem dimo met ngarud itrabaho. Ngarud, ditoymon nga ipakat ti inadalmo. Sikan ti mangimanehar ditoy rancho. Agyamanak unay, Papa. Siakton ti makaammo kadagiti dagatayo nga ipataltalonta. Nupay kasta, nasken latta a tulongannak dita. Lakayakon, iho, ket kasapulak ti katulongan. Wen, Papa. Ket agyamanak unay iti panagtalekyo. Ammok a nagbalbaliwkan, iho. Isu a maragsakanak iti dayta. Isu a mabalinko metten nga ipatawid kenka dagiti sanikuami iti daydi mamam. Wen, Papa. Ket agyamanak unay. Agtinulongkayo iti asawam a mangimanehar kadagiti sanikuatayo. Wen, Papa. Naragsakak unay, Papa. Agyamanak. Uy, immadu ti baka, a. Wen, ket ita ta agasawatan, intalek ni Papa kaniak daytoy rancho. Ta panawen metten nga aginana. Ken asikasuenna pay dagiti pataltalonna a nalawa a daga. Baknangkayo a talaga. Oh, saan kadi a dayta ti kayatmo? Ti makaasawaka iti baknang? Kasta ti ambisionko idi. Ngem idi nakaamirisak, saan gayam nga umno. Ngem natungpal, gapu ta agasawatan. Baknangka nga asawak. Ngem rumbeng latta nga agtrabahoak. Diak kayat ti agbalin a dunia. Ti kayatko, duata a mangimanehar kadagiti talon ken toy rancho. Saanen a nasken nga inka mangopisina. Melvin. Diak kayat nga agsinata. Ti kayatko, addaka latta iti abayko iti inaldaw. Unay daytan, Melvin. Ay-ayatenka. Ket diak kayat a mayadayoka ken ti anakta iti abayko. Ditan gagayyem ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ambision. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.